Dolorido el mga residentes del Boundary Marta Drive y Barangay Santa Catalina después descubrí di ila vecino si Peter Lamoreno, un 40 año laborer, que muerto ya, kulgaw el su pescuezo adentro de este payag, alina Marta Drive. Tiene 4 mga anak el víctima que anoche asigun, yamanda el saka con el su tía. Y aquel gali, tiene este plano descansa su vida después que manwaras anoche. Mismo el concejal Jimmy Villaflores, amo el quien ya apasigua con este anoche, pero él personalmente yaman triste, que ya comete suicidio el víctima. Anoche, yaman waras pa ese tumaw, ya llama ka na muna barangay, yung mismo yaman responde pati mga pulis. Aliga kami na casa, durmi, ya, takos tele, di siya mga 4 anak, amul taman na durmi con él. So ya di alam tamen kami ang kwento, tapi dili sorry kumigo cosa le hace, mucho le cosa ta tan cuento acerca del de su mujer. Ya habla el concejal, que deja gali con el víctima el su mujer, razón de esta dolencia, y ya deja pa con el su 4 mga anak mujer na di suyo custodia. Manadaves también asigun, talyuraya lang el víctima por causa na dolencia ya causa el incidente. Sayang, no, kay ese bata pwede kami si usa na mga kwanto activities na barangay, kay bien aktibo kasi. Sino lang, che, taliga tayo ng tiempo, si Tatuma, taman waras-waras, kay por causa tiene personal problem. Aumento pa di suyo, bien bueno este de punto persona, quien ta ayuda con su barangay si en caso necesita personajes. Enseguida se responde el personajes del Investigation Section del Police Station 11 para investigar si tiene ba posible foul play na incidente. Taprikura asigun aura el autoridad man kontak con el de este mujer, mientras el mga anak de este, tali aura na custodia de su familia. Albert Luna, Dateline Zamboanga.